Jara, nemoj, ja neću više unutra, sad nazad se. Ajde stanite onaj. Ljepši. Vidi da je toplo. Se na galiju. Tu. I popuši. Ajde stanite Siba tam da sam slikam. Gdje su? Nemoj ti dole. Jebote te pare. Geno, skloni se vodopad. Hajde ti ću dole. Ima auto, nazdo! Umrijet sunce. Čuješ je... Ja sam ruke mi natekle. Navio radnu temperaturu. Najbolje je u Vakuf pa ćemo se spustiti busom kući. Iš. Tepsija ne treba ništa bolje. Nema, ja nisam na posao odšao 2 godine pješke jebu. A ne daju. Ja podam u tebe ran. Ja nabijem radnu temperaturu. Dok ti imaš kako mogu ja valjda. Ajde, otpa. Ova će biti slika od ovdje, ovo će biti zanimljivo. Treba Amara pusnik zada tempo i... Ja onda polako, eto i vam. Ajde se ovdje grupište. Aj vam. To me... Ovo u grupu od ozgo, znaš kako je moći. Aj vam. Ajde sad. Čekaj, nisam ja. Pa nije Sky News, hajde je. Ajde istina od šećara u ustima. More ga nebo, more. Ja mislim šta Partahnić odleti. Ovo je dokaz da je čovjek od majmuna nastao. Ti možeš onog bera, onaj. Kako sam vikao? Svehao, ti mene upad. Svehao. Upate se svojim autom. Ma, što se ništa dadere s mene nešto. Pa može tako. Ne moram se prijavljivati. Ne znam, treba tu. Moraš GPRS imat prijavljeno. Ma i NNS postavke. Liš. Dobro je, ba prostore, zagaćeš. Eto.
savladat, neće. Može. Ovo je doma je bilo zapatalo se na džabu. Ovo je nem kad se jela bilo zapatalo. Pokušaj da uhvatiš dole. Isplati. Isplati 100%. Voda. Ridi, Ljudi, ovo je mali korak za mene. Razli za čovječanstvo. Ko Suzuki? Kad je jezero zaleđeno. Prvi put. Nisam vjetao slan goje. Zimi. Što nisi nikad najbolji prošle godine bio? Nikad, a mene sretno. Deronja Sučki. Može, može. On dobije lepina ovog pekara. Evo ga, takozvano Prokuško jezero u santi leda. Rekao Prokuško jezero u santi leda. Nešto mu puca pod nogama. Ne razdublje. Hajmo zakoračit. Pic. Štap izvadi i hajmo pecat. Ne možeš vjerovat, jamario sam. Nismo, ima nas 10 mudonje sve. Krenuli smo negdje oko 10. Jedan veliki fudbalski teren. Običajno smo ne znam. Gdje se pare još u. Šta je Đeno, puca nešto, a?
Jest. Malo preko glavi. Ajmo prijeći sad tamo i gotovo je. Ajde skupi se ovdje. To nećemo prijeći. Hajmo preko jezera. Snima. Ađo, drži me za ruku. Jebi ga, ako pukne podamnom, puknut će i pod vama. Evo leda. Sad se već lakše diše. Blizu si. Ledine. Može se i otpliva do tamo. Vidi ovo gore u nebesima. Pa išao dženo pa počelo pucat. A nije počelo pucat, pa već dublji snijeg bio ovdje. Dobro si to, Boga mi dijeli. Čekaj, čisto pomalo. Evo ja ću tebe stići snimat, ti slika. Jesi li s drugim? Kurvo! Kurvo! Snima. Krivolov, jel? Neko je probio ovdje i patio ribu. Od ozgo dolazi. Dokaz broj 1. Ja sam snimio. Ovdje ti vidiš gdje tamo. Ovdje u stopu. Aha. Kuharu. O, kuharu. Kuhar. Ništa kuhar. Da jebe kuhar, ja snimam, ovo mi ga bera. Miješaj. Ne radi danas sesija. Pukni žučo da otopiš to. Ono bijelo žistiće jezero i bore. Pa dole su provalije. Dobro je. Bili koji ti idem.
Joj, mami, ali voda gori kad ispari, čovječ. Malo, mora uvoka sad. To je 0,1. Pomalo bolju, nastite i oni, ne možete sve tu, jer... Ovdje, ako ništa ovdje možete siti. Čuješ ovo čaši? Daj vam tu čaši. Daj meni ovu 0,1. Ne vidim se ništa iza. Što? Evo je. Kristal. Bosancima. Ovo je za tekili, dobro. Ono, osto, hopi. Eno ga pripući. Gdje je tvoja derena? Bacio dole u šumi. To je bacio snijeg. Djedo, zapušio se tebi u tom. Ozbiljno si je bacio. Jeba. To bo se na jezeru vode. Da led dignem u zrak, a? Samo rup stavni, treba što je. Nije ovo, do vrha ove kolibe bude zatrpano sve. I ovako tamo. Vamo ove stijene velike, i onak neko, da se mi puštao sasnija, ništa ne bude. Lažeš, materiju. Jel se to zapušlo od dima? Ovdje plihne. Malo dženu pijeta. Nema i on je. Koliko je on stavio na kolinu dobro. Promotila. I na kiši na vjetru, uvijek je stajao pravu. A, će dosta je lo jebo. To vjetar naznači. Pukni zoro, neću kući skoro. Nam je na vrh kuca i Hoće li ko prohoda? Dabaj. Bi ja da imam učem.